Hiche thusim hi Kolkata a doctor nu akibolna type thim in Dehradun gamsung in numei chapang khat hi jan pung 10 a bus atouna ahin, bus driver ho chun ana bol engse uvin ahi. Hiche chapang nu hi 17 years ahin, driver hon abol engse dan u, akichepna dan u hi lainat aum lheh jengin, nangin jong ajon chan gei ana ngai le chun napohnat lheh jeng ding ahi. Chapang nu jong hin jan pung 10 vel ahin a in lang u Patiala a bus station mun chu ahin jon tan. A bus chung touna chun ama le a driver pa le conductor pa bou chu ahi uvin ahi. Amaho jong akitol tol uvin ahile, conductor pa chun chapang nu chu ahin mai lele tan. Hitia amai lele phat chun chapang nu jong ati ahung ja tan. Conductor pa koma chun, "He o, itile ilhun diu ham?" atin ahile, conductor pa jong chun, "Abana bus stop mu ahitai je, ilhun vah diu ahitai," atin. Chapang nu chu amai lele in ajo jona chun ahin suse tan ahi. Gagel tauving u, chapang nu hi chapang cha bou ahin, a-ol kahat laitah chu ahin. Sun hen lang hile, hitia hi abol ngam lou ding ahin, jan ahi jeh chun anai vela koima akithopi ding aum tapon. Ama jong chun apam lang chu angan, hapen chun apeng tan ahile, ama vang phat phat chun bus khat jong hi ahungin, ahinla hiche sunga chun a driver pa le a conductor pa bou chu ana tou kit in, amani jong chun chapang nu pen gin chu ahin jo hon tan. Alung hon adongin, ipi ti ham ati honin, akinga honin, bus khat pa chu akham honin, aga kaldoh hon tan ahile, hiche bus driver pa le conductor pa chun numei chapang nu ana kichepna hon chu aga mu hon tan ahi. Hichea chun midang hile, hiche teni chu angahsah diu, police ho akou diu, amatsah diu, chuteng le chapang nu chu huhdoh a um ding ahin, ahinla hiti chu hilouvin, aga mudoh teni driver pa jong chun khat teni chu akham pon, hung potdoh hon temin, ken jong sotna pat hiche chapang nu koma hiche tabang chu kabol got ahitai, kabol nom e atin ahile, driver khat pa chun, hung bol tang o, kon najah da ham, ibol khom sau sau diu ahi atiuvin, abonchauva chun chapang nu chunga chun akichem tauvin ahi. Hichea kon chun India gamsunga jan khang, jan vai a, numei chapang ahi a, numei ahi a, hitia changseh a mo va lele kiti hi ana kham tauvin, numei chavai thim ham, apotdoh a hitabang atohkhah chu le vang kahepoi. Numei kitup, numei ching kiti vang chu jan khang jan vai in, town sung ahi a, hoilai hile akimu be pon ahi. Pasal li ho jong chu akihou khom uvin, conductor khat pa chun, ahipoi, cashier pa kom cheng kating, ni ijat ham a isum lo chu gala inge atin, sum la ding chun ache tai. Ama jong cashier pa kom chun sum chu agathum tan ahile, cashier pa chun, nidanga 10:30 kah a nung lhun jiu talou a, tujan chu ipi tin hung gei u ham tin adong tan ahile, conductor pa jong chun ajat jat chu kilepna in asei. Ahinla cashier pa chun atahsan mong mong pon. Conductor pa jong chun, ven, numei chapang khat jong aum nalai je, hiche nu ho nabol nom nom, nalo nom nalo thei atin asei tan ahile, cashier pa jong chu alung ahung lut tan. Midang hihen lang hile police ho phone abol diu, hichea chu acomplain diu, hiche loi chu amatsah diu ahi. Hiti chu hilouvin, ama jong chun numei chapang nu kom chu neipui uvin, kamu nom e atin. Ama jong chun apuiyin avetsah tan ahile, cashier pa jong chu alung ahung lut tan, numei chapang nu chunga chun ahung kichem kit tai. Numei chapang nu hi amin ipi hi a, hoiya che a, jan khang jan vai a in lang jon go ham, chule itih kum chu ham, itih phat chu ham, nahet nom a ahile thusim hi ajon chan gei nana ngai dingin kahin teme. Hiche thilsoh hi 12 August 2024 jan chu ahin. Jan khang a chun chapang nu hi bus stop mun khat ahin, upa khat hin ahin mu tan. Ama jong chun gal a konin, chapang nu hin jan khang jan vai a hi, hiche lai a hi ipi abol ham, hoilanga che go ham, atin, alunggimpi lheh jengin, chapang nu hetlou a chun aumpi in ahi. Alangkhat a pasal khat le numei khat jong hi mun khat chun atou lhonin, pasal pa chun numei nu chu apho in akinahpi in ahi. Hiche phat chun upa pu jong chun Children Welfare Committee ho hi phone abol in, hiche lai mun hin chapang khat kamu in, pha kasa hih beh jenge. Ahithei ahile hung uvin lang, hung pui uvin lang, a in mun dong uvin lang, gathah uvin tin asei tan ahi. Phat chomkhat jou a chun Child Welfare Committee ho, police ho hi ahung uvin, chapangnu chu apui uvin, Center House in apuilut uvin, thudohna hi anei tauvin ahi. Thu chu adong uvin ahile, chapangnu chun ahoupi pon, amahon adonbutna bang u chun adonbut tapon ahile, sepai ho jong chun chapangnu hi alhuhlhing lou, angol ahinte tin agel uvin, alangkhat a chapangnu jong chun tunia asei chu jing tengle achom asei kit ji hi tia achohal lele jeh chun, nikhat hi chapangnu jong chun bus stop muna kona Patiala mun kache gon ahi atin. Officer ho jong chun a insung miteu adong kit uvin ahile, chapangnu jong chun, ken nu le pa, sopi, u le nao kanei poi, kachangseh bou kahi e tin asei tan ahi. Ahinla, ajing nikho chun sepai hon jong hiche chapangnu chun ajou jou asei ahi chu ahin hetauvin, anu apa, asopi aum chu ahin hetauvin ahi. Officer ho jong chun chapangnu thu chu akhol bebe kit uvin ahile, phat masa laiya jong hiche tobanga insunga lungnatna ipi anei ham, in dalha a ana jam jing, anu apa in ana hol jing, ni nga ni gup cheng hi ana holmo jiu chu ahi. Phat ache che in amaho jong chun adong dong uvin, ajo jona a chun chapangnu jong chun bus chunga pasal mi li mi nga langin ana kichep nau chu ahin seidoh tai. Hichea chun officer numei khat hin phaten atoupi in adong tan ahile, officer nu koma chun chapangnu jong chun thil atoh dan jouse chu aseilha tan ahi. Hiche phat chun police ho jong chun hiche holoi chu holdoh ding ati tauvin, CCTV camera kikoi ho chu acheck uvin ahile, hiche holoi lim chu ahin mu tauvin, phone in akapdoh uvin, amaho jong chun bus umna lang chu ajon uvin, bus driver ho chu aga check tauvin ahi. Hichea chun conductor khat lele hi ahin man uvin, ahin mu uvin, ama chu ahin pui uvin, adang ho umna chu ahin dong tauvin ahile, ama jong chun abonchauvin aseipeh tauvin. Alangkhat a miho jong chun hiche thu chu ahin he tauvin, 12 August nilhah langa chapangnu hiche lai bus stop muna ana din chu amu jouse chun ahin he tauvin ahi. Chule chapangnu chunga ana kichem le ana khanse ho, amin u le akum u chu kahin sei ding ahin. Nangin ipi lunggel nanei em, comment a nahin sei dingin kahin teme. Amasapen a chapangnu chunga ana kichem teni conductor pa min hi ahile Dharmender Kumar ahin, akum hi kum 60 ahitai. Chule driver pa min hi ahile Devender Kumar ahi kit in, ama jong hi kum 52 hi ana hitai. Hibang hantah a achate thei chunga hitia khansetna abol hi kilom nasah u hinam, chule chapangnu ding chu igel a ahile puhnat aum lheh jengin ahi. Chule bus khat a teni conductor pa amin hi ahile Ravi Kumar ahi kit in, akum hi kum 34 ahin, a driver pa amin hi ahile Rajpal ahin, akum hi ahile kum 57 hi ahitai. Ajona pen a dinga cashier pa min hi ahile Rajesh Kumar ahin, akum hi kum 38 hi ahitai. Hibanga khan thei tauva, ipi dinga achate theigol ahiloule achunga khansetna hitia abol uva akichepnau ham, ipi lunggel anei u ham? Mihem hi ajat jat a kium in, hiche jeh a hi leiset chunga hi eiho le eiho hi ichih thei kalval uva, ikiven kalval uva pha ding chu aumpon ahi. Chapangnu jong police ho kom a um jouva, houthei beh theilouva hitia chu angol a banga um ham iti ahile, mi nga langin hitia akichep nau chu koiham jahcha lou ding na. Ajachat toh, akichat toh, alel toh ahile, hitia chu phat chomkhat houthei beh theilouva chu um jeng ahi. Hiche jou chun police hon jong a insung mite chu akouvin, chapangnu chu akipuisah tauvin ahi. Chule pasal mi nga ho chu ipi kilo le nati em, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Hichan hin tuni a dingin akichai tan, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.